Artista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Husik tiha informasaun kona-ba Vale Nada, mai ita bá asiste hamutuk kantór ida ne'ebé ho idade foin-sa'e, ne'ebé mak agora virál tebes, mak Os Bro. Iha Sista, Os Bro mak rapper ida ne'ebé ho naran kompletu Octaviano Soares. Nia hahú inklina an iha mundu múzika husi kedas idade sei ki'ik. Nia hetan inspirasaun husi nia pai rasik. Iha tinan 2019, nia hahú halo nia múzika rasik, maibé hetan krítika husi ema barak. Os Bro mós iha planu ba futuru, sei kria álbum. Hai, Sista labar sira, ha'u Os Bro. Agora daudaun ha'u 18 anos, ha'u hela iha Becora Nuu Laran, ou Nuskom, Bobur Lau. Ha'u agora la eskola, foin finalista iha tinan kotuk. Ya, Os Bro ne'e ha'u-nia naran rasik, ba Os ne'e ha'u foti husi Octaviano Soares, Bro ne'e ami-nia member. Sa member, sa ami-nia member bro. Ha'u inklina an iha kona-ba múzika, ha'u sei ki'ik, ha'u sei SD kelas 2. Iha ne'ebá ha'u hetan inspirasaun husi ha'u-nia pai rasik. Iha ne'ebá sira mós uluk iha banda. Nah, maibé ha'u koko kanta ema nia múzika de'it, ha'u koko kria fali ha'u-nia múzika iha 2019. Nah, ne'ebá ha'u koko halo uluk múzika rap. Ha'u halo rap, ita hetan krítika husi família sira duni, bairru laran hanesan ne'e. To'o ikus, ha'u koko muda ha'u-nia type múzika, to'o iha ne'ebá sira apresia hanesan ne'e. Agora ha'u hanesan iha tinan kotuk ka fulan kotuk liubá mak ha'u kanta ho kolega sira hanesan ne'e. Mas agora ha'u koko hanesan atu halo álbum sa hanesan ne'e, para rai hela istória. Sista, múzika ne'ebé mak Os Bro kria, hetan inspirasaun husi nia imajinasaun, no balun nia hakerek bazeia ba nia kolega nia istória. Iha Sista, múzika sira ne'ebé mak Os Bro kria, sempre foti títulu ne'ebé diferente ho ema seluk. Tempu ne'ebé Os Bro uza hodi hakerek letra, mak iha tempu kalan. No telemóvel mak sai fatin ba nia hodi hakerek letra. Mate Klamar ne'e pas ha'u hakerek antes atu tama iha, pas loron domin ne'e. Ya, Valentine Day ne'e, hanesan ne'e. Ita atu hakerek ne'e, tanba serius fali ha'u, sira, tanba sira mak loron, atu loron domin nian, ó halo fali múzika hanesan ne'e, só halo múzika hadomi ema ka, ó hadomi malu ka, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Iha loron domin ne'e agora, ema barak mak sei husu fila nia mantan, ne'ebé ha'u halo múzika ne'e de'it, depois, wow, mosu mai fali ka, hanesan ne'e sa. Rabat ke sini hanesan ne'e. Hanesan ema konfuzaun liu iha parte iha ida mate sira moris mai, klamar bosok la halai. Ne'ebá kan fraze, ha'u halo fraze haat. Ne'ebá fraze hamutuk de'it. Primeiru, ha'u-nia doben nia mantan atu na'ok, tusa la iha feto seluk. Depois, rua ne'e sira kat sai tiha, rua ne'e sira la sibuk ida, sira haree liu ba ida rua okos ne'e sira ida mate sira moris mai, klamar bosok la halai. Se karik lirik ne'e mak loos de'it, entaun hanesan ne'e. Ha'u-nia doben nia mantan atu na'ok, nusa la iha feto seluk. Mantan sira mosu mai, tenta ó husu balikan la halai, hanesan ne'e. Se karik lu ba mai loos de'it hanesan ne'e. Maibé ha'u hakarak hanesan muda-muda tiha. Ha'u foti ida-ne'e pas ha'u hakarak halo diferente ho ema seluk. Tanba dala barak ha'u cek music iha YouTube hanesan ne'e, ha'u rona hanesan ne'e. Dala barak balu-balu nia títulu múzika ne'e atu hanesan. Entaun ha'u hakarak foti fali ne'ebé mak diferente ho ema seluk. Depois ha'u hakarak foti liafuan ida ne'ebé mak hanesan lagi trending hanesan ne'e, ya. Mas biasa antes atu hakerek múzika, ya, konta dehan nia oras mak iha kalan. Por ezemplu, hanesan madrugada sira-ne'e, ne'e mak tempu free. Se karik hanesan hanoin kona hela, ita hakerek badak hela iha, biasa iha telefone kan, sira catatan ki'ik ka. Ya, hakerek hela ne'e, hakerek badak hela, soe hela. Soe hela husik hela, husik, husik. To'o wainhira hanesan proyek la'o, ita tama, komesa fali. Komesa fali, mais ou menos, se karik hanesan target fulan oin hatún to'o. Fulan oin hatún, ita tenke berusaha hanesan para bele hotu lalais ne'e. artista, Osbro mós la espera katak múzika Sai Ba Dook bele atinje viewers ne'ebé maka'as. Ho kondisaun ne'ebé mak iha, sira nafatin suporta malu, até bele finaliza duni múzika Sai Ba Dook ho susesu. No ikus mai iha fulan Janeiru tinan 2024 ne'e, Osbro nia kanál hetan hack. Ya, primeiru ami bá grava múzika ne'e, ami hakerek hela, hakerek, depois ha'u bolu Reis, ha'u bolu Reis ba bá grava iha kontainer lulik, yo, shout out kontainer lulik. Bá grava ne'ebá, depois kolega sira husi kontainer lulik duni mak bá shooting. Iha ne'ebá mós ami halo ami asal-asal halo de'it tanba ne'ebá ami la suporta, ami mós suporta malu. Tanba shoot iha Dolok Oan, derrepente ami post bá, tanba iha ne'ebá ne'e ita kuandu halo múzika, kuandu reaction ne'e ita sente kontente sá. Tanba ne'e ema hatene ita. Maibé iha momentu ne'ebá, be reaction ha'u sente kontente. Tanba derrepente to'o fulan ida kona 1 million viewers, ya kontente. Maibé to'o ikus mai lakon hotu. Iha ne'ebá ha'u koko atu hadi'a duni, koko hadi'a, ha'u tenta, tenta, tenta mós. Iha ne'ebé mak hadi'a labele ona tanba nomor ema troka, nia password mós ema troka. Ne'ebé la di'ak. Iha ne'ebá sente triste tanba bainhira ita hala'o fali husi zero mai ne'e susar. Ya, durante husi primeiru mai ne'e apoiu la iha, sponsor ruma la iha. Halo mesak de'it, uza osan rasik, hanesan ne'e. Paling atu ajuda mak husi pai mãe ne'e, hanesan ne'e. Maibé to'o agora, agradese hetan ona sponsor husi Maudoko, Montaki, shout out. Agora Montaki mak pas ne'e sponsor ba ha'u-nia múzika foun, Rapat Kesi. Ya, sista, aleinde ne'e mós, Osbro nafatin kontinua prodús múzika, maske hetan komentáriu negativu barak no hetan dezafiu oioin. Nia nafatin esforsu an hodi prodús nia obra to'o susesu. Ha'u fó sai primeiru iha ha'u-nia channel, primeiru ne'e mak, primeiru Fila Mai, segundu mak Sai Ba Dook, terseiru Kontrola, kuatru Lalika Fila, tuirmai Mata Klamar, Kuntilanak, ida agora ne'e mak Rapat Kesi. Iha ne'ebá hanesan komentáriu sira hanesan negativu, pozitivu sira-ne'e. Ba ha'u, ha'u sente ya normál, normál tanba ita halo ema rona. Ne'ebé liafuan ne'ebé mós ema, di'ak ita foti, aat ita preokupa hanesan. Maibé ba ha'u sente di'ak hela tanba saida. Ha'u durante ha'u simu trata ne'e, iha kedas 2019. Ha'u simu kedas hanesan ne'ebá, se karik ha'u mak preokupa liu ba ida-ne'e, entaun ha'u para halo múzika liur ona. Maibé ha'u nafatin boin tanba ema suporta ha'u ne'e iha. Se karik ha'u, ema balu mak hatún to'o, ema balu mak ko'alia hanesan ne'e. Karik ha'u para tiha, entaun sira sei suporta ha'u ne'e sá. Ya, dezafiu sira ha'u hasoru ne'e mak hanesan, por ezemplu, hanesan, iha channel, iha YouTube mamuk ona, por ezemplu, hanesan atu bá grava múzika. Atu bá grava múzika, maibé osan la iha. Osan la iha, entaun ha'u buka oinsá para ha'u husu ferik-katuas hanesan ne'e, entaun sira ajuda. Depois hanesan ne'ebá ami bá shoot video, bá shoot video, ami ho transporte bá, monu motór mós hanesan ne'e, sei monu motór, tan kanek hanesan ne'e. Maibé pasiénsia. Tanba ha'u husi buat sira-ne'e mak espera ba oin ita bele susesu. Ya, Sista Lovers, mensajen ne'ebé Osbro husik hela mai ita mak, nafatin esforsu, labele preokupa ba ema seluk nia liafuan, nafatin kontinua la'o ba oin. Ya, ha'u atu fó mensajen de'it. Agora, ba sira ne'ebé mak esforsu hela, hanesan esforsu la'ós atu sai hanesan ha'u sih. Maibé esforsu kona-ba múzika, ou kona-ba saida de'it, ita keta haree liu ba ema nia liafuan. Karik di'ak foti, aat soe. Naran katak mak ne'e, ita la'o labele hateke ba kotuk, ba oin de'it. ita anggap sira ne'e sá karik. Saida, ita keta ta'uk sira, tanba sira la'ós Maromak saida. Sista, istória kona-ba ita-nia artista, promove ita-nia artista. Ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian. Espera katak liuhusi informasaun hirak-ne'e bele motiva ita-boot sira iha minutu balun nia laran. Obrigada i adeus.